guayna ta thuanc riu e. Matthew 2 tuang 2 khou kumna hy e: Jihudimei guangc puanhmei kiu tabui thangc tei cho? Kamei puanc the twmei dinhmei ganvsuangcna ta aniw neih pat thangc how the, kumna kata kalum khang aniw guangc tuang e. Reyna liumei guangc swna Jisu guang e, tiki riphian guangc swna kamei guang dat puni. Johan rui tingkauh tuang kalingmei tei dinc e. Katuang pheychuan khou khatni kanaeng khou guangc guay guangc khatni kaipouc guay kaipouc twmei zanc hei hylou e twna Ndauhloumei 19 tuang 16 khou hy e. Hymdaihmei khatni chakhwang guay swbiumei guangc guay guangc ta aniw kalum bam tuang e. Kabaanv siam, baanchara khatni thuakloumei lusiam guay rui kata champouhmei ti e. Mi hymdaihmei guangc kiu thow cho? Kazanc Jisu twna kau e. Mbaanv kapwm rui guangc guay guangc ta kalum e, tiki kungliangna damcloumei maanseina rui thu kumh mak khwan e. Kadai swna khum ngai khang tinna nangc lak zay lakmei rui aniw hei aniw khangna lunghlou ngam the. Kumna aniw hei gaengc swmei, lungpuamhmei, meic kai ruc khou ningsumhmei guay hei pat re. Aniw khangna how ndun bammei mik hei aniw khou rui asei laa kan khou, kumna hymdaihmei guangc khou aniw mik tulou khou. Guang nimei Christmas tuang neihla zaenggaymei suaihiam meic guayna khou nai diu. Thuanc ku the. Mi bing zading sa nuhlou thuan. John 1:32 tobi ati kahia e. Ai ringcthau nu khat le ringnu gay e. Ating balum sa nu maan ga thi pey da ringlat lun e. Thi nu ding mi katamna kachi kata e. Rikruang khou balum sa thang mak nu, ruan lang gabi, thi nu hei a kachi kata e. Balangbi hakchang pum thi khap di tangbi, sa nu paam ambo di nu bani thei ma e. Ati ta Jisu na rinthang nu changna, ani lang bachun pi thang e. Ringcthau lat nu hei a, hung ding nu kan lang za, tu nu chang ren ma e. Ati ta batak nu ntun pung kan lang chang ren e. Bakhou balum sa thang khap e tabi, ani thi tak nu tola e. Zanti pum batak khat thi nu kadaw ung nu za e. Ati ta ani katha gabi luat lian nu pum tu ga, bakhua sei ga ring lun e. Jisu hung lat nu kan bi luat lian nu bi, gaanv suak nu pum ani lou su ga, ma le bakhua sei ga lungzok lun e. Ani hei a ringcthau lat nu ruan ga zung rui. Jisu hung lat nu kan bi, baam ringcthau lat nu bi, ani pum, ani katha ringlat lun e. Ringlat ting nu ruan tu ga ani le, ntu ga lunglang bo. Jisu paanna ringzok nu kum lou sw nu, lungning ta thang nu, am ga lung ngam lang katha bathiang nu bi pang thang lang ni zo. Ania Christmas bi bachun nu, khat le karo zok nu pi thang lang hung nu, ringcthau lat nu khat le ringnu Jisu khou karo thang zo. Suan ka rui. Mathiu tu thuanziu adaw kha e. Tathuai lui padum 119 gu paren 1-3 ga haichiuziu raw kha e. Nangniw latty khei se deziu khou wibo gulo, mukhuidui suangdi hum e. Hiupuina tekchiu hei aliu hiupuina leng macha khei ra katam tamziu tiu sui ra Rapiu niw pi kha e. Bible ga tathuai lui, patmi bo lulung, dinc masuang khei bo khatdi katam tambo chalat chalui hina se, singiu khei bo ga, tingmik machang gu phikem leng pagaeng bambo pumtan nai ningting hina lutaw sui e. Rapiu gu latcham hei deziu hungmi gulo, Makhuidui suangcdic humcmei chiuziu, tathuailui karau bo piu niw dinkhai bo rih ga nde katang bo tu, aliu masia agun lanra bamziulo. Kaden khai bambo changi tek, kawibo hiupuina tektiu tu se, guang tiura aliu tu Rapiu niw kabai bam e. Heibo latcham niw hiupuina tek tiu ngiu tan tan ngamra nkha khai milo. Duanwibo thuaidam se mei hina leng thaynai di pikhai milo. Thuanc kiu de. Haimena ze i bating sua, Leviticus paruak 4 padum 18 se rau le. Dasibe kala peipatbe gu hara tewbe, tumsei dagana lupatpe ramme gum ze. Zai tungkupeu ne rukambe ra tewbe gu, hara tewbe kai ra gana si ramme ru gay ra le. Leviticus ge ranggaybe ze a anui gu hamui ze Tingwang hang a ning sw gaybe le. Zai anui benai hara kake pathau dibe kat le. Leviticus ting ge anui gu hamui lunra hara katbe hala ge Tingwang ne lu gay ra kiam le. Aipou samke ne ranggaybe ze a, Tingwang hang ge anui kala zai hara tew de zai ilangbe pei ra le. Khouringh ge pasa ze ilang zai, si ze kala tew ze ru ra zai, si ze ne liabe ane anui Tingwang du hung zai hagua hazeu tewbe lia le. Namai anui ne si gay rabe, Jisu Khrista ze anui hang ge katpat zai sai gay, zai ringsu dai de le be ze tew ntip gay le. Aipou samke ne, haimena ze Tingwang dage zuang na gaybe pei changlou tua de le.